Ice cream daw. Ice cream na saan? Ice cream daw ni ice cream. Nasaan? Ice cream. Papa, Ice cream daw. ice cream. Libre na kami lahat ng tatay ni ante. Mabisikan. Ice cream. Ice cream. Yung po na. Ay, ada tadi ice cream. Ayaban nyo. Gusto mo? Benta ka namin. Oh, yung gusto na ate Lala. Come on. I'm so, dirty. Naghimas na tani diyang. Sige, agalakan. Agala kayo. Magala kayo ka naon. Ayun. Si manager. Yung, Ta nakalista amin kinidiyang. Nakakain talaga yan, yung flowers. Saan ka rin tayo? Flowers? I don't think I've tried the flowers of malunggay. Pakaluto ni ante. Diyan siguro naraman na. Naanti man ti palutun tayo.